الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Syukur bandum puja tapuwoe keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Uroe nyang mulia nyoe deungon izin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama melakukan ibadah salat Jumat. Seulaweuet serta saleuem keupada keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang kamoe muliakan keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan-pimpinan majelis taklim, yang mulia imam masjid, panitia, pengurus, pengatur masjid, dan nyang kamoe muliakan keu bandum teungku-teungku jamaah Jumat undangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku nyang dimuliakan Allah, uroe nyang sangat teuleubeh, nyang peurtama uroe Jumat, nyang keudua Lailatul Qadar, nyang keulhée 27 Rajab, nyang keupeuet dua uroe raya, nyang keulimong Asyura, nyang keunam 12 Rabiul Awal, dan malam-malam nyang teuleubeh. Di antara malam-malam nyang teuleubeh, maka disinan bagi Nabi nyang sangat teuleubeh malam 27 Rajab. Karena malam nyan Nabi Isra dan Mi'raj. Bagi geutanyoe umat, bandum malam nyang teuleubeh. Cuma di antara nyang teuleubeh malam tersebut adalah malam 12 Rabiul Awal, karena malam nyan lahé Panghulée alam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ulama neupandang 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh lahé Nabi bak 12? Pakon han 13? Pakon han 11? Pakon han 14? Pakon neupiléh bak 12? Karena bak 12 nyan kheueh na makna, na kandungan deungon lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, geumé umat nyoe, geumé agama nyoe, 12 boh pokok huköm. Nyang peurtama, deungon lahé Nabi neumé rukon iman nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nyang keudua, deungon lahé Nabi neumé rukon Islam limong, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji. Nam tamah limong, 11. Deungon lahé Nabi neumé rukon ihsan saboh teuk. Makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Maka jumlah jeuet 12. Nyan kheueh makna daripada 12 Rabiul Awal. Maka Di antara malam-malam yang terlebih, maka terlebihlah malam 12 Rabiul Awal, karena malam nyan lahé Panghulée alam. Deungon lahé Nabi, neumé umat manusia nyoe nyang ka geukhitabkan lé Allah, huköm-huköm nyang neupeutreun lé Allah meulalui Jibril keupada Nabi, salat. Neujak cok Nabi seumayang keudéh u langét, seumayang limong boh watée siuroe simalam 17 rakaat. Nyang laén neuteurimong deungon seucara wahyu, baik zakeuet, haji, puasa, neuteurimong meulalui wahyu. Tapi salat langsung geujak cok. Maka di antara nyang wajéb, salat na wajéb, salat punya sunat. Zakeuet na wajéb, zakeuet punya sunat. Haji na nyang wajéb dan pun na nyang sunat. Maji jak nyang pertama wajéb, jak nyang keudua bisa jadi sunat. Makanya, puasa na nyang wajéb dan puasa pun na nyang sunat. Nah. Jadi, mumpung uroe nyoe uroe meugang, eunteuk takalon pajan jatuh puasa, peue eunteuk malam, peue malam singoh. Mungkin kebanyakan teuk malam. Jikalau eunteuk malam terjatuhnya puasa yang pertama, maka meugréb-meugréb malam pertama Ramadan, tiupan angin di bawah aras. Tiupan angin di bawah aras, jitamong angin u dalam syeuruga, jipot angin u dalam syeuruga, meupéh-péh pintoe syeuruga, dan daun-daunan di dalam syeuruga, sehingga dengungan suara malam phon Ramadan tak seindah suara yang pernah tadengarkan. Maka disinan keuh neukheun lé bidadari, "Ya malaikat Rizwan, na lôn, peue malam malam nyoe?" Geujaweueb malaikat Rizwan, "Malam nyoe malam pertama Ramadan." Geujaweueb lé bidadari, "Peue na nyang pinang lôn? Peue na nyang tem pinang lôn?" Kheun malaikat Rizwan, "Peue ta jeulamé gata?" "Jeulamé lôn puasa Ramadan." Berarti keu jeulamé bidadari puasa Ramadan. Ha, sidum na tari bidadari, meunyoe jirudah ié babah lam donya nyoe, maméh donya. Duek-duek nan tari dih. Meunyoe jikhém lam syeuruga, nyan cahaya lam syeuruga, peunghuni syeuruga sujud. Neusangka nyan cahaya daripada Allah, padahai cahaya gigoe bidadari. Ha, dub nan tari dih jeulamé puasa Ramadan. Dum tari tanyoe, tarudah ié babah sang hana meunan, tapi jeulamé trok 25. Brat bacuan. Ha, dum nan tari bidadari nyan jeulamé puasa Ramadan. Jadi tanyoe-tanyoe ayah beuna meungingat bacut. Nah. Takalon keuadaan, bèk ka taboh-boh aju. Peue aneuk tanyoe na lagèe bidadari, teuéh malam kadang ié babah maté jamok bèe bantai kadang. Jadi tatimang-timang lé. Takalon jeulamé miseul keuadaan daerah tanyoe padum. Bèk kadang-kadang tanyoe ureueng kaya, péng miliaran kadang, toko sepanjang jalan, tanoh sepanjang mata, taboh-boh aju. Bèk meunan, bèk menyiksa ureueng laén. Man la yarham la yurham, ureueng hana sayang keu ureueng laén, han geusayang tanyoe lé Maha Penyayang. Dan pun bagi tanyoe nyang muda-muda, jeulamé nyan bukan penghalang. Saidina Ali buet geujak pot boh kurma gob. Nyang kaya Saidina Utsman pernah geulamar Fatimatiz Zahra. Tapi karena Nabi hana trok perintah dari Allah, maka hana neupeunikah dengan Saidina Utsman, dengan Saidina Ali. Maka kemiskinan bukan penghalang. Tapi bak tanyoe, yang penting sigohlom meurunoe dilèe. Ha, buet meukawen hana payah, sép péng nikah keu peuratah ngon keu gasu, nyang payah tok bak tamadôh. Bèk enteuk talahé aneuk jeuet keu aduun, jeuet keu musoh. Jak uwi, uneun jak uwi enteuk. Jak beuet u keudè lheueh. Ha, Ija krông ipasoe lam bagasi Honda, imeu'en chip keudroe bak keudè. Ha, pakon, sabab ikalon yah jameun lagèe nyan, iturot jih. Ha, ya. Jeuet buet meukawen hana payah. Sép péng nikah keu peuratah ngon keu kaso, nyang payah tok bak tamatôh. Mudah-mudahan meunyoe jeuet keu ayah, beu ayah nyang lagèe geuinginkan di dalam agama. Amin. Alheuh nyan neukheun lé Allah, "Ya Zabaniyah, na lôn ya Allah, tôb neuraka malam phôn Ramadhan. Ya Ridwan, na lôn ya Allah, buka syeuruga. Ya Jibril, treun u bumoe, ikat ubena jén, syaitan, iblih, ikat mandum. Cok awak nyoe, tiek lam laôt." Jadi malam phôn Ramadhan nyoe iblih geuikat mandum. Ha, geuyue tiek lé Allah keudeh lam laôt seudalam-dalam laôt supaya bèk digoda umat Muhammad teungoh dalam keuadaan puasa. Tapi na ureueng hana puasa teungku, peue bak jih geuikat? Kon bak jih geuikat. Meu'en lam laôt yoh tiek mandum. Man na ureueng nyang pat hana puasa, ipajoh kueh lam keudè, ijép ié likot keudè, nyan kiban nyan? Nyan iblih dari laôt itelepon keunoe watèe. Ha, awai na HP iblih ngon HP tanyoe, nyoe berusaha na HP teuh. Jadi nyang buka-buka puasa nyan na jaringan iblih, na jaringan sinyal ngon iblih lam laôt nyan. Tapuasa sengaja tanpa uzur, sengaja hana tapuasa. Nyan meunyoe geujok desya lé Allah, tapeutreun lam bumoe nyoe, han lôt bumoe. Nyan ban desya tinggai puasa sengaja. Cuma keucuali na uzur teuh, nyang hana puasa sikureueng droe. Aneuk miet, ureueng gila. Ha, meunyoe tabileueng murot geuh ingat, aneuk miet ureueng gila, sama-sama hana akai. Aneuk miet ureueng gila, ureueng sakét, ureueng tuha, ureueng haid, ureueng nifas, ureueng hamil, ureueng menyusui, ureueng musafir, sikureueng droe. Aneuk miet ureueng gila, aneuk miet hana wajéb puasa, tapi wajéb bagi ayah dan ibu peurintah, "Muru auladakum fi shalah inda sab'i." Perintahkan anak-anakmu untuk salat umur 7 tahun. Maka dari salat geukias puasa. Alheuh nyan ureueng gila hana wajéb. Nyang puasa cok surat nyan ju hana sapeue lé. Ha, gila hana puasa. Ha, nyang keulhèe ureueng sakét nyang hana puasa. Sakét dua macam. Pertama sakét pengakuan doktor, nyang keudua sakét pengalaman pribadi. Gobnyan cit han jeuet kosong pruet, asai kosong pruet pitam, reubah laju. Asai kosong pruet cit han jeuet keu buet nyan. Nyan hana puasa lé ju. Ka keuh boh-boh breueh mantong tiep-tiep uroe. Oh mangat nyoe, meunyoe mangat lakèe beulagèe nyan laju. Peue mangat sakét. Nah. Nyang keudua sakét pengakuan doktor. Dia tajak bak doktor ka ipeugah, "Bapak, bapak jangan kosong perut ya, bapak lambung udah parah ya. Ah, bapak makan. Ah, maklum puasa udah, bapak makan. Jangan kosong perut, bapak membahayakan." Nyan nyoe ka ipeugah doktor meunan ka keuh hana puasa. Tapi doktor beu-Islam, bèk doktor kafé. Nyoe doktor kafé kadang na tujuan dia peugah bak nyoe. Ha, bèk enteuk piah hana puasa, sakét ulèe lôn. Pane jeuet keu buet nyan sakét ulèe. Koyok dua aneuk ka tam puasa, pane jeuet keu buet. Ha. Aneuk miet ureueng gila, ureueng sakét, ureueng tuha. Ureueng tuha nyang keulhèe, nyang keupeuet, ureueng tuha hana puasa. Na kadang nèk-nèk i rumoh ka geuéh lam keulumbu, ayah-ayah ka tuha. Ha, bèk paksa-paksa lé. Nyoe tanyoe kon, oh ma, buleuen puasa hana puasa, neupajoh bu, nyang maté neunteuk buleuen puasa neunteuk. Kiban uma pulan-pulan neupuasa. Nyoe singoh hanjeuet pajoh bu lé puasa, singoh maté neunteuk. Ha, singoh puasa laju, lheueh puasa ka maté kan. Ha, bèk paksa-paksa lé bah binai keudeh. Ha, bi bu ju. Na model ureueng tuha lam rumoh, geuhôi tanyoe, "Hai nyak ho keunan lôn Pak Ayah. Ka peutueng seumayang ku ka tapeutueng. Ka peusôk jakrong ka tapeusôk. Ha, kupiah ka boh ka taboh kupiah. Ka peukeue arah kiblat ka tapeukeue. Ka leuhô nyoe ka Ayah, ka geuteukeubi. Allahu Akbar, sara geuduek." Teungoh geubaca Fatihah, itu biet su ka boh bu aneuk. Kiban teungoh Fatihah geulakèe bu. Ha, nyan nyoe ka model-model nyan ureueng tuha lam rumoh, nyan hana sapeue lé nyan. Nyan neuyue meuseulaweuet mantong beuleu, neuyue meuratéb-meuratéb mantong beuleu. Mudah-mudahan ngon le-le ratéb, ngon le seulaweuet nyan teutunai mandum, insya Allah. Meunan. Asai duek-duek, yue baca seulaweuet, seulaweuet, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Model seumayang teungoh Fatihah lakée bu pane na lom. Nah, nyang keu model-model tuha nyan bék paksa-paksa lé. Teukeudi na nyang buka puasa nyang model nyan, berarti cok peusapat saboh keulumbung nyan laju meunan. Nah, ka memang hana lé. Teukeudi ka lhée boh ulée, ulée teuôt dua, ulée droe saboh, nyan hana lé nyan. Bék paksa lé. Aneuk miet, ureuëng gila, ureuëng sakét, ureuëng tuha. Ureuëng haid, ureuëng nifas, nyan hana. Tanyoe ureuëng agam beumuphom huköm nyan. Sabab wajéb bagi lakoe peurunoe peurumoh. Teuma inoe alhamdulillah ka na teungku-teungku soe peurunoe peurumoh tanyoe, tinggai jok péng gai 2.000 siuroe ongkoh peurunoe. Mé peurumoh péng 2.000 jok teungku. Poh 2 tapeubeuet, poh 4 tapeutôp 2.000. Ha, jeuet cit pada atan. Teukeudi taék moto bacut, kai peugah moto péng proposal. Padahai nyoe kon 2.000, 2.000 tapeusapat. Ha. Hana peue-peue seudeukah. Nyang penting ikhlas. Pi meunyoe 2.000 ikhlas mandum, meunyoe 10 agak meuri bacut. Ha, lagée tanyoe uroe Jumat, keunan tamé péng tajak Jumat, tajok péng. Geutanyoe teulewat céléng, pét. Teuleupah céléng bleuet, paih tableuet ka ikeue pét lom. Bék meulueng-meulueng ngon céléng. Mé péng 2.000, niet keu mak. Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak keu ayah lôn. Tatiek jok 2.000, keu mak 1.000, keu ayah 1.000. Ya, arwah ayah lam kubu weueh geuh, blang takeubah 1.000 seudeukah. Jeuet cit. Ya, mana? Seudeukah bék kriet-kriet. Pulang buleuen puasa, na ureuëng theun jaroe, seudeukah bacut. Geutanyoe nyang taduek lôn lakée meu'ah, leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Tajok aju. Maka jih tanyoe nyang agam-agam teuh tateubiet u keudée beuna u ribée lam kantong. Cit na ju ureuëng trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Seudeukah jok, gok, gok, gok. Jok u ribée. Teungoh taduek ka trok lom. Nyan teungoh taduek nyan, "Alhamdulillah ya Allah." Nyan cit lagée nyoe, cit beuleu ureuëng jak bak lôn. Nyoe kon teungoh duek, saát keunoe bak lôn. Hanjeuet akai meunan. Nah, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah, sedekahlah. Nyan nyang pertama. Alheuh nyan hamil menyusui, ya, peurumoh nyang ka hamil menyusui nyan hana puasa. Ha, kadang paih peurumoh tanyoe buleuen nyoe teungoh hamil ka 6 buleuen. Ka ikheun bak tanyoe linto, "Hai ho, peue na dah? Lôn hayeu puasa nyoe. Hamil lôn ka 7 buleuen, kiban nyoe?" Ha, seuôt jih tanyoe. Meunurot abang, ya, ureuëng hamil jeuet hana puasa. Ha, pajoh bu ju. Ha, sibuleuen peurumoh pajoh bu. Hana puasa. Ha, tapi enteuk abéh melahirkan qada. Göt abang, ka pajoh bu. Alheuh puasa ka beulanjut buleuen, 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 troh 9 buleuen lahé sinyak. Paih menyusui, barô 5 buleuen menyusui, ka itamong Ramadan thon 2027. Teungoh sinyak menyusui, barô 5 buleuen. Ikheun lé peurumoh, "Bang, kiban, lôn hai kupeususu sinyak, sabe-sabe lagée nyoe ka leumoh lé lôn." Meunurot abang, ha, meunurot abang lôn. Nah, ureuëng menyusui jeuet hana puasa. Ha, pajoh bu ju lom. Ha, ka pajoh bu lom. Sibuleuen. Ya. Abéh menyusui, ya, itamong Ramadan 2028, ka hamil lom. Ya, 2029, menyusui lom. Ata-ata sot 10 thon. Nyang keunan jasa peurumoh hana tabalah nyang keu nyan. Ya, keujeuet tanyoe ureuëng agam ngon peurumoh beugöt akai. Tapajoh bu meurumpok ôk sineuk lam bu meujeuet-jeuet ju keudeh. Ya, bék paki-paki, hai tabalah jasa gob. Neu sayang ureuëng inong i rumoh. Gak antri gah lé ureuëng inong, tanyoe duek bak keudeh. Aneuk gak ureuëng meukat jamu bak rueng geuh. Ha, maka jih bék deuek-deuek sayang. Nyoe pulang buleuen Ramadan. Peurumoh poh 3 ka bak dapu. Poh 2 teungoh tunda u likot moh. Itanyoe meugroe-groe teungoh. I babah jeuet peuleuem jahét. Nyan watée beudôh salah peurumoh lom. Nyoe teumpat tanyoe lam peurumoh sangat, lam beulangong kuah tajulok ulée. Tapi ureuëng inong paih gét-gét akai. Tapi ureuëng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Meunyoe adu mulut ngon ureuëng inong beurangkat laju bék duek i rumoh. Han lheueh teuh. Saidina Umar Amirul Mukminin, singa Rasulullah nyan, tapi berhadapan ngon ureuëng inong payah teubiet. Saboh uroe kana Saidina Umar trok ureuëng rumoh, geudong di luwa pintoe. Beurbetulan Saidina Umar buka pintoe gak teubiet. Paih geuteubiet ka ureuëng agam meulikot keu deuh rueng. Geuhôi lé Saidina Umar, "Ya akhi, ya akhi, ta'al, ta'al, wahai saudaraku, kemari, kemari." Peue na ka tawoe? "Hana, ya Amirul Mukminin, hai lôn jak baroe siat." "Kiban na pakat?" "Hai, na masalah bacut i rumoh, manök mie brat that pèm-pèm, hai kudeungoe lé. Hai ureuëng beugöt, sikrek dah peugah nyoe nam krek jih. Teuma, hai kujak baroe nak tanyong solusi, kiban cara tahadapi ureuëng inong pèm-pèm." Teuma keupeue tawoe? Hai ku droen di dalam brat bak lôn. Mapui lôn, mapui droen, mapui kudong malông keu awak ju. Kheun Saidina Umar, "Wahai saudaraku, wajar ureuëng inong meupèp-pèp capek. Aneuëk tanyoe jih kandong, ruti tanyoe jih masak, bajée tanyoe jih rah, wajar meupèp-pèp, seungab aju kudeh." Kuat gét naseuhat Saidina Umar, udah geuwoe ju. Idéh kon, gadoh that sabian tok nyan, kutampa ka teupeu roh ci-ci, tam dah tampa ka hana mampu. Nyan lumayan dah lakée tampa lan cit teumaleuek. Aku taleuek, aku taleuek lhée nyoe. Ka taleuek lhée. Taleuek, taleuek lhée meuduek depan dua. Ha, kheun lé peurumoh trok até taleuek lôn. Hana ingat neusinyak layong pat mantong beuet. Seuôt lakoe, kumayang pih, teumaleuek mayang. Kemudian teumaleuek lé meumpék-pék lam rumoh. Makanya tanyoe ureuëng agam masa ka karu ngon peurumoh, cok honda tulak luwa ju keudeh, bék duek lé rumoh nyan. Ka mapui nyan, ka meuiblih nyan. Nyan, maka jih ureuëng inong sayang. Aneuk ureuëng inong hana puasa karena hamil dan menyusui. Nyang keusikureueng musafir saboh teuk. Nah. Alien nyang bateue puasa sikureueng cit. Nyang pertama, memasukkan sesuatu dalam lubang terbuka. Lubang terbuka, idom, punyueng, babah, depan, belakang. Ha. Meunyoe itamong lam idong, barô bateue batasan sakét, berarti bak teungoh idong, nyan bateue. Meunyoe ata i luwa, hana bateue. Na ék dong ka kreueh. Jaga poh 9 beungoh-beungoh, cok ék dong buliet-buliet lambong-lambong, hana bateue. Ha, deungon peue nyoe ngon peulalée puasa? Hana bateue, awak ata i luwa. Nyang bateue bak teungoh idong. Nyang keudua, lam punyueng, barô bateue itamong batasan sakét, berarti korek-korek punyueng, nyan bateue, nyan i luwa hana. Ha, teungku kuak manoe lam krueng, bang ku teungoh kasu lam ulée tum, tum, nyan kiban, nyan bateue, ka bak ka tanom. Ha, beda kasus manoe i ateueh, nyan manoe lam krueng. Ha. Aleuh nyan pasoe lam babah, barô bateue meunyoe teu'uet, meunyoe hana teu'uet hana bateue. Biasa peurumoh i rumoh. Tanyoe nyang meukat-meukat i u keudè nyan, cilét bacut. Ha, cilét pasoe lam babah na mamèh. Nyan hana bateue, asai bèk teu'uet. Lheueh cilét rudah laju, nyan meukrôh. Ha. Paih tacilét, tuam geulanteue teu'uet. Ha, nyan bateue. Ya, nyan bateue. Nah. Teuma meunyoe tawuduek cot uroe, teungoh tawuduek cot uroe, pas rhah jaroe sunat, pasoe ie lam babah sunat. Teungoh takumu-kumu, ripèh bintéh mon lé peurumoh, peue neupeugah, plak tu ie. Nyan raseuki. Ya. Peue jeuet raseuki, bunoe bateue. Bunoe pasoe ie u hana geuyue. Barang hana geuyue teukeujot bateue, barang geuyue hana bateue. Bèk teuk pasoe sigoe teuk, aci peukeujot lom, nyan bateue. Ya. Makanya le kasus bateue-bateue. Teungku teu'uet i babah hana bateue, barô bateue lhèe boh i babah. Nyang peutama i babah gob. Kiban i babah gob? I babah gob berarti, meu'ah-meu'ah, ciuman suami istri buleuen Ramadhan hana bateue. Tapi meunyoe teutukar lidah bateue, nyan maksud jih. Nyang keudua, i babah meupisah ngon babah. Meunyoe teu'uet bateue, ka iteubiet u luwa tarek lom. Nyan bateue. Nyang keulhèe, i babah meujampu sesuatu, meujampu phèk peuseudèe, meujampu bu, meujampu darah. Nyan bateue. Teungku, talon igoe buleuen puasa na bateue? Bateue meunyoe teu'uet igoe. Pane teu'uet ma igoe Teungku? Teuma darah-darah beukah nyan takot teu'uet, meunyoe takot teu'uet bék lôn uroe, lôn malam. Nyan, nyoe takot teu'uet darah beukah sigoe, bék lôn uroe, lôn aleuh traweh. Nah, aleuh nyan, nyan ie babah. Bék ôk ie babah, pap pup, pap pup, binéh reunyeun banjir. Cot uroe ka pucat. Jadi peujeuet ka meunoe, hana ie babah lôn. Ha. Lhèe uroe ka meuninggai. Ha, maka jih payah belajar tentang nyan. Insya Allah nyoe cit ureueng muphom mandum, man taulang kaji sabab mumpung singoh puasa. Aleuh nyan depan belakang. Ha, buang air besar, buang air besar bék peucukok ujong jaroe, itamong wilayah membatalkan puasa. Na ureueng nyang peugah, teuh buang air besar, yue pasoe jaroe dalam, yue ruge-ruge nyak gét gleh. Ha. Nyang ureueng peugah nyan leupah lam peurontok dah julok. Ipa ruge-ruge keunan. Nyang pertama keunong peunyakét, nyang keudua bateue puasa. Nyang ka keunong peunyakét wih-wih nyan na. Brung, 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 lam WC na, na leuh-leuh. Ka keunong peunyakét na nyoe keubuet lé nyan. Hanjeuet, hanjeuet pasoe-pasoe jaroe dalam nyan. Datar mantong biasa. Ha. Aleuh nyan muntah bateue. Aleuh nyan hilang akal, hilang akal na lhèe macam. Na hilang akal karena gila, teungoh puasa gila bateue. Nyang keudua teungeut. Lheueh sawo teungeut jaga buka puasa. Ha, tibra teungeut. Sawo geujép nyang timoh peuet neuk. Jaga buka, sawo teungeut jaga buka. Sah puasa, teuma salah hana solat. Nyang keulhèe, berarti ha mungken Teungku teungeut duek na kiban, ha mungken. Na nyang teungeut 350 thon, Ashabul Kahfi. Ya, mungken. Tapi nyan brat teungeut. Hai dong kubeue beudôh berarti geuh nyan teungeut. Ha, tapi sah puasanya, cuma hana seumayang. Nyang keulhèe gadôh akai kana pingsan. Lheueh sawo pingsan, jaga insya, nyan hana puasa. Sabab hana teumé jaga meusiat. Cok uroe bak tapri-pri teubleuk tiga. Deuh janggot tanyoe pingsan lom. Teukeujot keuh. Oh, nyan hana pu. Ha, nyan nyang bateue-bateue. Aleuh nyan murtad, nyan bateue. Nyan nyang bateue-bateue. Aleuh nyan barô lheueh puasa malam tajak taraweh. Taraweh lagèe ka geupunoe lé ulama aju, taraweh 20. Peuet mazhab 23 taraweh. Mazhab Maliki 36. Nyang kupah-kupah taraweh lapan nyan ata Syekh Albani nyan, ngon Syekh bin Baz nyan. Pane na taraweh lapan. Hadis Aisyah nyan. Hadis Aisyah kan keu meunan maksud hadis sahih. Ma ureueng plôh hana sahih na oh tu. Geukheun lé Aisyah, qalat, berkata Aisyah, Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih 11 rakaat. Nyoe taperhatikan hadis, hana payah meudapleuh piléh nyan. Ngon lahé mantong ka deuh ju. Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih 11 rakaat. Tapi nyang peureulèe tanyong meunoe, na taraweh seulaén Ramadan? Pane na? Maka jih hadis nyang keu hadis taraweh nyan hadis witir Nabi nyan. Dan pun hadis nyan Nabi geukalon lé Aisyah geuseumayang Nabi di rumoh. Di rumoh geuseumayang Nabi 11 rakaat nyan Nabi Aisyah kalon. Makiban tapatok tanyoe nyan Nabi seumayang taraweh lapan rakaat. Teuma uroe nyoe bèk meunan. Ha, Nabi seumayang witir 11. Witir Nabi, witir Nabi buleuen Ramadan 11, di luwa Ramadan 11, nyan witir Nabi. Witir tanyoe buleuen Ramadan tiga, setelah Ramadan tiada. Ya, tanyoe. Nyang meudawa mirah-mirah keudéh mata. Ya, nyoe peugah lom, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalah finnar," nyang taraweh 20 neuraka. Berarti Saidina Umar phon. Iban aju. Uroe nyoe meunoe aju. Seumayang aju nyang lapor 20, nyang lapan lapan. Cuma imum sagai, maka jih peungurus masjid beupaham. Yue dong imum nyang 20. Masalah lapan teuh duit ju. Supir beutumboh Medan, masalah peunumpang na nyang treun arah keunoe. Na nyang treun di Peureulak, na nyang treun di Idi, na nyang treun Lhok Nibong. Supir beutumboh Medan. Nyang meunan, bék carông awak mé moto ngon ureuëng seumayang inoe lam meuseujid. Nyoe ka trek lé, ka jok imum laén, ka pimpéng rukok ilée, kiban seumayang. Maka mudah-mudahan geutanyoe sekabupaten sepakat taraweh 23 rakaat. Imam Maliki 36 rakaat. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i, mujtahid mutlak, Bahrul Ulum, alan, ureuëng udeb di Madinah, taraweh 36 rakaat. Maka jih dua boh nanggroe Haramain, Mekah 20, Madinah 36. Man peujeuet teungku di Mekah taseumayang hana goe a'bud-a'bud. Peujeuet di Aceh na a'bud-a'bud. Di Mekah, lheueh salat taraweh dua rakaat, saleuem geutawaf, dua rakaat saleuem tawaf, dua rakaat saleuem tawaf, dua rakaat saleuem tawaf. Ureuëng Mekah. Ureuëng Madinah hana pat tawaf, hana Ka'bah, geutamah rakaat. Di ureuëng Aceh, tawaf tan rakaat tan tamah a'bud-a'bud. Nyang paké keupeue nampu? Nyoe tabaca a'bud pih bid'ah. Maka ulama geutuléh, "Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud." Göt geutuléh. Maka jih nyoe taraweh dak jeuet bék tapre-pre lé, tajak beutiep-tiep malam. Nah, karena takalon umu donya sang hana treb lé, takalon dalil-dalil nyang ka trok-trok geupeugah lé Nabi, umu donya ka dambang pintoe kiamat. Dan pun bék ilée taingat kiamat rayeuk, kiamat ubeut lé taingat. Malam nisfu ka lheueh geujok catatan meuninggai bak malaikat Izrail nyang jatah-jatah meuninggai 26 nyoe ka lheueh geujok malam nisfu. Taeu eunteuk soe nyang meuninggai-meuninggai, berarti nyang keunan nyan meusti geujok. Maka jih malam nisfu na doa minta penghapusan nama, "Ya Allah, bék lé neujok nan lôn." Nyoe nisfu ka lewat. Hana pat meudoa lé, watée ka lheueh geujok. Ya, malam nisfu malam geujok catatan rezeki nyang kaya 2026 teuk malam nisfu. Gaji teuh na ureuëng kaya bék beungéh-beungéh ya. Ada aneuk kaya hana geupajoh cit. Tanyoe nyang gasien-gasien mantong na kiban. Gob toko nam boh, péng miliaran, bu meusigoe nampak pajoh. Tanyoe gaji han, pangkat tan, kaya tan, bu siuroe peuet goe. Beungoh-beungoh kajak bak peucicam aneuk miet, kabu lé. Cot uroe kajak bak nujoh, kabu lom. Malam jak samadiah, kabu lom. Woe puwoe bu lom. Gaji han, pangkat tan, sapeue tan, bu peuet goe. Nyang na toko na nam boh, harôh 40 bu. Maka jih lagée nyoe ka geuatô lé Allah, alhamdulillah. Taraweh bék tinggai, puasa beupah. Nyang tamita raseuki ôn seupôt mita aju, ibadat bék tuwoe-tuwoe, umu teuh hana treb lé. Nah, umu-umu 40 udeb beurhati-hati, umu-umu 40. Nah, nyang model tateubiet dari rumoh sôk silop model kireuh-kireuh ilée nyan hana treb lé. Nah, sipak-sipak ilée kon balek-balek, peuet goe balek nyan hana treb lé. Nah, nyang beuleu lam meuseujid. Nah, beuleu Ramadhan iktikaf keudroe teuh. Ya, meunan. Nyan malam teuleubeh. Alheuh nyan, eunteuk malam, lheueh seumayang Maghrib, baca Fatihah tujoh goe sapoh. Dari bismillah sampai waladdallin. Ha, Fatihah. Ha, bék teuh Fatihah, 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 nyan siat ka habéh. Ha, bismillah sampai waladdallin tujoh goe lheueh Maghrib. Alheuh nyan baca takbir lhée goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. I rumoh. Ijak peurumoh. Puasa gohlom peuet uroe raya droeneuh. Ha, nyan mat bak peurumoh. Maka jih kuyue jak beuet 6 uroe ka éh i rumoh. Ya, baca Fatihah tujoh goe, baca takbir padum goe, nyan baru beurangkat taraweh. Nah, nyan keuh malam-malam teuleubeh, nyoe uroe nyoe uroe Jumat. Alheuh nyan malam Ramadhan Allah na geutawarkan lhée macam. Soe nyang meudoa lôn bi, soe lakée amphon lôn peuamphon, soe nyang tobat lôn teurimong. Nyan geuobral lé Allah. Maka keuseumpatan nyang geujok lé Allah bék takeubah. Malam Ramadhan beuleu doa. Nyang geubuka pintoe doa teungoh buka. Nyoe teungoh geubuka pintoe doa, teungoh gét tabuka babah taculok makanan. Bujai doa. Nyan, alheuh nyan malam beuleu doa. Malam-malam mustajabah doa. Nah, seudeukah nyang banyak, alheuh nyan seumbahyang nyang banyak, qada-qada seumbahyang, mudah-mudahan puasa nyoe meurumpok keuampunan daripada segala dosa, ah maté beumeurumpok husnul khatimah dan beusapat dalam syurga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Neupeumaáh salah silap teupeu até dalam penyampaian. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر.